ХӀара дешнаш леррина ду шен хьомечу цхьаъ бен йоцчу дейишна. Даггара мел долу хаза дош олуш, лаьара-кх сайн мел еза дуьйцуш, даггара дог хьассана дикачу дейиши. Таханлерчу дийнахь доккха дозалла ду, деца, хьо тхуна хилар. Тхо ирсе ма ду, хьо тхуна мел ю. Луур дара айхьа мел йоккху хан чохь хьо могуш йолуш, самукъане хила. АллахӀ Дала сан даго декъала ма-ярра декъалваьлла хьо. Ехийла хьо ирсе гӀоза, кхочушхуьлийла хьуна мел лиънарг. Ирс уллера ца долуш, хазахетарца бен бӀаьргах хи ца долуш, ехийла хьо дуккха а. Сан санна дика дейиш цхьанне хир ма яц мел лехарх. Дуьнено бӀаьрг белабойла хьан дахаро, дог деладойла хьан. АллахӀ Дала ирсе йолуш могуш яхар лойла хьуна.